Martes po mga kapamilya, Agosto 18, taon 2020. Nakantabay na po kamo sa Radyo Sinjaryo Nindo sa pag-aaga. Marahay na aga mga kapamilya, punang tanaldaw na pano ning pagkamuot. At ang disayin doon mga informasyon na dapat ninyo maaraman at yung mga istoryang pano ning inspirasyon. Inian! Marahay na aga kapamilya, as in good morning sa mga kapamilya at sa syudad ni Naga. Ngunyan na aldaw po, kung di kita nasasala LA, ang ika-8 anibersaryo kan pagkagada ni defuntong alkalde, Alkalde Jesse Robredo, as hindi LG Secretary Jesse Robredo, 8 taon na po kan nakakaagi kan magbagsak at biglulunadan ka ining Piper Seneca plane sa kadagatan kang Masbate City. As in, may magkapirang aktibidad na piglatag na gobyerno lokal kan nagabi ng pagrumdom sa defuntong alkalde kan syudad ni Naga na 2 dekada man na nagsirbi bilang hepe ehekutibo kaini. Mientras tanto, sa tuyang primerong istorya ngunyan na pagkaaga, nadadakop na bulinaw o dilis kan mga parasira sa paniman karamuan ka Marina Sur na ipapabakal na kan mga residente online. Ini po sa Tabang kan Department of Agriculture. Detalye sa istorya ni Riza Musta. Nagpupuon alas 7 nin aga ang paglambat kan mga parasira sa barangay Paniman, Karamoan, Camarines Sur para sa sirang bulinaw na dagsa ng gadsa sa indang kadagatan poon pa Agosto 1. Halawig na ang 2 oras na paghalat, pirming pano nin bulinaw ang mga lambat. More than 100 kami naghahatak. Tapos pag manahe pong huling isda, ayun may mga, alam niyo po yung siguro mga naglalako isda yung nag-iikot sa barangay. Yon, lalapit po sila tapos magbibigay ng mga isang timbang isda tapos sila na po yung maglalako. Kaya madami pong natutulungan pag nakakahuli ng ano. Tulos na papakinabangan kan mga residente ang dakop na mga bulinaw. 2 balde ang heras kan kada residenteng nagtabang sa paglambat. Kung ipapabakal naman, 20 hasta 50 pesos na sanaan kilo kan preskong bulinaw. Sigun sa mga residente, ibinalik ang dagat ang marahay na pag-ataman ninda sa tubig. Patunay subuot digdi, mayo ni sarong plastik na nakakasabay sa kada pag-ahon ninda kan lambat. Wala po, kahit anong basura ma'am. Oo. Ang sumasama lang po yung mga seaweeds, ganyan. Palakaw subot kan punong barangay na si Mirna Rodriguez ang bawal na paggamit nin plastik as in regular na paglinig sa dagat. Talagang iinis po palagi yung ano, harapan ng tabing dagat namin. Nagpasubli na nin pondo ang LGU sa paagikan programang kadiwa ni Ani at Kita kan DA. Binabakal na ninda direkta ang mga bulinaw hasta pinasubli manin kapital ang Rural Improvement Club sa barangay. Padagos ang paghanap nin buyers para sa bulinaw kan karamuan sa Tabang pa kan DA na ipapa-order naman ini online. Ang netizen na si Flor Lucero sa syudad ni Naga, sinako na ang pig-order hali duman na ipinapabakal nyaman ngunyan. Pinalunad sa nasubot ini sa bus para makaabot sa Naga. Riza Mostar, ABS-CBN News. Tama, di ba? August 18 yan, di ba? Yung kay Jesse. Iyo. Oo, August 18 yun. Kasi tanda ko, itong time na gadan siya, ayot kasi nag-celebrate ako ng birthday. 18. 8 years ago. Oo, 18 birthday ko. Tapos si mga ano ko ka to, si mga guests invited mo. Na guests. Bigla nang nag-aral na ng cellphone dahil nga ito mas nangyari. Kaya day ko din yan malilingawan. So, sa mismong pag-celebrate ko. Yeah, tama, August 18. Para mo, Miles, this is one way para maka-coop up ang ansarong community arog nga isa karamuan ngunya na may pandemya para may makaon sinda, may pang-oral daw. Kaya saludo po kami sa Higos kan mga residente as in mga parasira sa paniman karamuan as in sa iba pa Miles na banwaan na syempre sinda na papagal sa mga ginigibo nindang paagi para mahipnoan nga ni isa mga pangangaipo. And yung online selling na ginigibo ninda, ibalit na din dyan so barter online. Iyo kasi yan susaro sa mga means nga niyan kan mga kapamilya ta para magkaigwa sila ng income o kaya goods nga na mababarter. And sana maging positibo ang pananaw ta digbi mayong mang bash online. Kaya kudos po sa DA Bicol sa Tabang na ini. And nun yan na may arog na kitang sitwasyon na arog na may pandemya, may ano talagang madaog pa sa pagtarabangan, Miles. Sa this man kasi or dakula, Miles, it can make a difference, di ba? Na maski grabe ang kadipisilan ta sa buhay, basta may nagtatabang kakayanan ta. Totoo, Ellie. Tsaka pag nahiling mo itong video tsaka pictures,
kang papaano piga harvest kan mga taga paniman karamuan ka Marines or itong kadakula ning Bulinaw. Ang nagigirumduman ko kain itong kang panahon ni Jesus Christ na itong mga disciples na nagkukumahog din o nasisibot na maray sa pag harvest na ni kang mga sa kadakulan ng sira. Pero pag iniisip mo siya sa panahon na ini, diba yung si Lord, kasi timing na aram mong dakulang nangangaipo dahil nga sa pandemya, din nakakahirong gayo, to the point na si mga sira na nagrarani sa mga baybayon. As in, magiging pasil para sa mga residente ang pag-harvest na kaini, kung si kadipisila nang ihilingon, si kadakula na langani. Ako sa duman sa hinihiling ko na blessing na maray ini yung mga insidenteng ini, and it didn't happen lang sa Karamuan LA, igwa ding mga ibang lugar kung magigirom duman ta, igwa din sa Camarines Norte, sa Mercedes, kundi ako nasasala in Basud. Basud ata yun, na may mga insidente din yung mga dakul na mga sira na nakukuakan sa tuyang mga kapamilya dyan. And yun nga ni, ang magiging challenge lang itong pag darakaini sa mga merkado publiko, sa mga bawa sa Karamuan, digdiyo sa ibang mga banwaan sa Camarines na gusto man ka itong produktong ito, ulit pigmi make sure man nga ni kang gobyerno lokal na daisinda magkaiguan ng kaso just because of trading. I mean, kaso ng COVID-19. And pasalamat kita na may naisipan na araw kayo ni paagi ang Department of Agriculture as in ang mga tao na nasa likod kay niyo para lang may hatod ining produkto kasi sayang din. Siguro sa mga taga-Karamuan, de manindagabos din makukonsumo kaya magayon na maidara as in maipabakal para igwa din sinda ning kita. Tama. Sa ibang istorya, mga lokal na banda nagkasararo para sa sarong online benefit concert. Magugunong pondo idudonar sa sarong pampublikong eskwelahan sa Camarines Sur. Yan sa istorya ni Maple Dinar. Sa paagi nin online gig, ipinamate kan Bicolanong mga musikero sa Camarines Sur an sa indang kamauwatang makatabang sa mga estudyante na mabalik eskwela sa tahaw kan pandemya. An Rise Above Production, sarong non-profit group sa Naga City ang nagpangenot kan aktibidad. Ini po sarong programa na masuporta asin makatabang sa mga maestra at maestro, mga estudyante. Ang gig ginibong live sa Facebook kung sa inakapagsignipikar ning donasyon ang mga nagdalan nin mga kagamitan pang eskwilahan para sa Talidid Elementary School sa Kanaman, Camarines Sur. Isang school for classroom po sa four classroom lang siya, tapos more or less 150 student ang RD. So, hindi po ang gusto kong suportahan. Sigun sa organizer, napag-araman niya na 80% ka nagkaklase sa eskwilahan, hali sa tikapong mga pamilya. Mga saro sa nasnailing kong medyo deprived in terms of ano, kadakong kaiti itong medyo may masyadong kaya, so hindi pinapaskwela. Bukas pa sa pag-ako ng donasyon ang grupo, arog nin bond papers na pag-iimprintahan nin mga module para sa mga estudyante. Pwede man ang face mask, isopropyl alcohol, vitamins as in iba pang cleaning materials. Nagkataon lang na hindi nita kaya itong mga online-online. So, mabibisita din yung estudyante. Kaya po, pangalagaan ta sinda na naisinda maapektuhan ka niyong pandemya. May Facebook page ang Rise Above Production kung sain pwede pang ipaabot ang promesa ng donasyon para sa benepisyaryong eskwilahan. Maple Vinar, EBS-CBN News. Urulay pagklase, estudyante sa Masbate nagibunin sa diring diskarte para makasabay sa mga bagong learning modalities na ipapautobgon niya na school year, particular na ang online classes. Piso mo para sa laptop ko fund drive, Siglonsar Online. Yan sa storya ni Mitch Villanueva. Pigpupunan kan 20 anyos na si Erica Buenvenida ang sa iyang aldaw sa pagsuod kan sa iyang mga ipapabakal na barbecue, hot dog as in fish balls.
Pag-abot sa Harong Digdi sa Barangay Tawad, Milagros Masbate, tulos niya ining pigahanda asin ipigpapabakal. Katabang niyan sa iyang mga tugang asin lola. Nag-online selling man siya nin man iba-ibang produkto. Second year college sa kursong philosophy si Erica sa Bicol University. Siring na sa nakainidoble kayod si Erica, hulitaan kikitaon sa pagbabarbecue, iluload niya para sa online class nindang magturugang. Salat na salat po talaga kami, kaya po naisipan ko yung online selling po at pagtitinda ng barbecue, palamig, tsaka fishbowl po para po makaipon, para po hindi ko na po mabigyan pa ng problema at pasanin si Papa, kasi po sa mga incomes ko po at earnings, doon na po kami kumukuha ng kung ano po yung pang-araw-araw naming gastusin sa bahay. So yung lola at lolo ko po, senior citizen na po sila, wala po silang trabaho, tanging pagsasaka lamang po yung ikinabubuhay nila. So through online selling po at barbecue, paggawa ng barbecue, nakaka-income po ako at yun po yung ginagawa ko po at ginagamit ko po para sa panggastos namin pang-load po. Nasa pangangataman kan lolo asin lola an magturugang. An sa indang ama, karpentero sa Laguna. Apektado an hanap buhay ka ini huli kan pandemic. Kaya naman angat sa indaan pangurual daw na gastuson. Sa ngayon po, walang trabaho po yung lola at lolo ko. Tanging si Papa lamang po yung nagpapaaral sa amin at nagbibigay sustento. Kasi po, na-lockdown po si Papa sa Laguna. Doon po siya nagtatrabaho bilang isang karpentero, panday at janitor po. Huli tamaluya ang signal sa saindang lugar, buot ni Erica na magkaigwanin wifi connection sa saindang harong. Pangaturugan niya man na magkaigwanin laptop para dainanin da kaipuhan pa na magbayad sa computer shop para digdigibuhon ng saindang mga outputs. Kaya naman naisipan kang daraga na magpost sa social media asin magintra sa hashtag piso para sa laptop. Naisipan ko po yung piso para sa laptop post kasi po gustong gusto ko po na makapag-aral at naisipan ko yun upang makakalap ng pondo upang makabili ng laptop. Kasi po kahit gustong gusto ng papa ko na makabili ng laptop, subalit salat po kami sa financial, unstable po yung trabaho ng papa ko dahil sa pandemic. Kaya nilakasan ko na lang po ang loob ko at sumali po ako sa piso para sa laptop post. Bakusan na si Erica ang nagagamit kan hashtag. Pigagamit man ini kan iba pang estudyante na maawot maipadagos ang pag-aadal alagad problema ang gagamito na gadget. Ang proseso po ng piso para sa laptop post, kailangan mo lang po i-public yung post mo at ikikwento mo po doon kung bakit at ano po yung naging epekto ng pandemya sa pamilya nyo. So, yun lamang po, kinanto ko lang po kung anong uri ng pamumuhay namin, kung gaano po kami kasalat sa financial kasi po wala pong trabaho ang papa ko kasi po dahil sa pandemya. So, apat po kaming magkakapatid, isa lang po akong babae, yung kuya ko nakapag-asawa na, at yung dalawa ko pong kapatid ay nag-aaral pa lang. Mahigos as indeterminado ng gadaa sa pag-aadal si Erica sigun sa iyang lola, Hanita. Kasi kaso wala gid kanang kaya. Wala ina sa ina. Daso nang iya si ama, nagatrabaho sa Manila, sing karpintero. Paminsan-minsan lang po. Kaya humihingi kami ng tulong para sa kanya para makapagtapos sa siya pag-aral kay siya pa sige duman. Sangon niya nasa 30 mil na ang donasyon na nag-abot sa magturugang. Plano ninda na magbakal na nin wifi connection as in laptop na pagbabaralutan kan magturugang. Mitch Villanueva, ABS-CBN News. Ellie, may mga nahihilig kitang araw kayong klase ng mga fund drive online na esperso mismo kan mga estudyante na naghahaga din ng tabang para nga ni makasabay sinda duman sa yan nga ni online learning, magpoon man yang grade school sa good tertiary education or college or university students na naghahanap talaga ng paagita. Day man nga ni gabos talaga kaya. Ang sarusa na masasabi ko, LA, duman sa basic education mo na, kang pig-announce last Friday, kung di kita nasasala, na i-Oktaba or papas isisibog ang opening of classes on October. Yaon si sigh of relief. Para sa kuya ha, bilang may estudyante din na tugang. Although yaon man si sana magpuon na para kasi pirang bulan na din. Kung kinatuudan June, tapos na-move ning August, 2 months after.
and then October otro. Kumbaga sana makapuon na nga ni. Pero maintindihan nga ni talaga, dapat kang kadakla na daikaya pa. Apwera sa logistics kan Department of Education ya umang nga ni si nagahandal ang mga magurang, pati naman ang mga paratukdo, syempre mga estudyante din na naglalangkaw nga ni ang kaso ng COVID-19 sa tuya. Digdiyo sa lado kang edukasyon, LA, sa totoo lang, dai po porque igwa ka na ning laptop o kaya naman cellphone, okay na din para makapag participate ka productively sa sarong online class. Aram yan ni Ellie kasi teacher siya. Kaipuhan mo ning maski pa paano huruhalang ka na specification ng gadget. Tangari da siya biglang mabagsak habang nag-lecture si teacher mo, umawarang ka ng internet connection. So, itong challenge na ito, da ipasil. Kaya, sa mga kapamilya na naghahagad talaga ning nagigi-esfuerzo para makahagad ning tabang, kung igwaman sa nang maitatao, why not? Pero kung mayo din, di man itong tulos rejection, pero iniki ang panahon talagang kaipuhan, kung maka maitatao na monetary, at least encouragement lang na, ah, baka may bistado ka na pwedeng makatabang sa iya. May spare siyang laptop sa iyang office, o kaya naman na din niya na ginagamit, and okay pa ang specification kaya ito, tsaka performance, pwedeng, aram mo ito, maitakod-takod. Kasi, dai din pasil para sa sarong aki, for example, na maghagad din yung tabang sa kung kiisay-isay. Courage din kasi yon. Kaya, inot ko dos para po sa mga nag-e-esperso ni Aron Kaini. Bako lang ini yung na-feature tang istorya sa Masbate, kundi kada Bicolanong estudyante na nag-e-esperso na gustong matabangan ang sa indang magurang or da inatawan ning hassle na maray o paproblemahon pa ang sa indang mga magurang. Iyo, tama ka dyan, Miles. Sa mga nagkatabang si Erica nga ni, na aram takadakol ning fund drive online na sabi mo nga ni, sigurado ako Diyos ang mabalo sa inyo sa karahayan ning buot na igwapo ka mo. And sa mga estudyante na grabe ang kadipisilan, mating-mati ko ka mo. And medyo may background din ako sa story ni Miles eh, kung paano siya nag-struggle sa pagklase. So, mating-mati ni ka mo. Arami itong kung paano ka mag-iskusar sa pagklase, nakaipan mo na magtrabaho, umagibo ning paagi para makabakal ning mga gamit sa eskwelahan. So, yun nagigiram naman ko. Hindi ko na masyado sasabi yun kasi baka may hindi na naman ako. Sa mga estudyante, Miles, dahil hindi na nagsasolo sa inaagihan ng dangon yan. Kung may ginigibos nilang effort, gamitin nindo ining kadipisilan na inikang buhay para umangat ka mo in the sense na, aram mo to, kasi based from experience, eh, para mamata ka na lang sarong aldaw na, aba ko lang palang sa diri ko ang natabangan ko, kundi ang buo kong pamilya. So, dako lang bagay iyon na talagang magiging proud ka. Kaya sa mga estudyante arog ni Erica na doble talagang ginigibong espersong ngunyan, naburukasan ning klase, padagusan na kamo sa maray na gawi nindo, maray na ugali, maging maray sa na kamo sa kapwa nindo, tadaig ka mo masasala sa gusto nindong abutun in the future. Totoo yan. Good morning kay Erica. And marahin na aga din sa mga estudyante na nagdadala ning marahin na aga kapamilya. Mabalik po ang sa inyong morning show, ini Ann. Marahin na aga kapamilya. Dahil po sa dahilang kailangan nating mamalagi sa ating mga tahanan, meron po tayong mga kapamilyang hindi nakakapaghanap buhay. Dahil dito, sila po ay nag-aalala para sa kanilang mga pamilyang magugutom. Maaari po tayong makatulong sa pamamagitan ng pantawid ng pag-ibig. Sa kahit na magkano donasyon niyo po ay makakalikom tayo ng pera para makabili ng kanilang araw-araw na pangangailangan. Dahil ganyan po tayo magkakapamilya, magtutulungan hanggat makakaya. Lahat ay ating malalampasan ng dahil sa pagmamahal. Nagbabalik ang maray na aga kapamilya. Bantay Salud!
So, sa tuyang bantay sa lud urulay mata kita. Aramon an man iba-ibang pwedeng magkausa ning problema sa paghiling asin aramon man ang mga paagi para makalikay digdi. Yan sa storya ni Beblen Reynes. May manunodan sa sarong tao sa paghiling sana sa mga mata kaini. Sabi nga ni sa Tataramon, the eyes are the windows to the soul. Alagad labi pa sa personalidad asin emosyon, masisirip man sa mata kung napapangataman ini nintama. Susog sa datos ka Department of Health, 4 milyong Pilipino na igwang problema sa mata ang daina tatauanin atensyong medikal. Sigon sa optometrist na si Dr. Mariel Castro Celebrado, pira sa mga common eye problems sa nasyon, iyo ang errors of refraction o EOR, aro ka na astigmatism asin myopia. Astigmatism, ini si common focusing problem of the eye and significant amount kang astigmatism can cause eye strain, kulog payo, and then malabo na paghiling sa harayo asin harani. Next, we have short or nearsightedness. Malabo ang paghiling sa harayo and ini pag left untreated can lead to myopia progression and secondary eye diseases. Mandinidong halangkaw manan bilang ka nagsasapo nin katarata. Sa nasyon, basado sa datos kan DOH, 11 milyong katao anigwa kaini. Ang number one leading cause kang pagkabuta sa buong mundo, siring man sa Pilipinas, is ang katarata. Iyo po ni sunaputi ang lente kang sa tung mata. And ang common na complaint kang sa kong mga pasyente is maambunon or cloudy ang vision ninda. Then we have glaucoma. Yun is the sneak thief of sight. Ta pwede ka na pala ugwa ka ni without you noticing vision loss already. Dakol subuot ang posibleng maging kausa nin man iba-ibang problema sa mata. Arog kan paaginin paghahanap buhay o pagiging inborn kaini. Mga nangingeno ta kausa man ang daitamang lifestyle. Arog kan pagkakaigwanin bisyo asin labi-labing screen time o paggamit nin gadgets. So mga aki, usually pag congenital ang sa indang katarata, ang iba for operation talaga yan. Pwede kasing medical factors eh. Like for example, si ina ka nagbadus, kinalintura. O nagkahilang, so yan. Tapos, work-related, usually ang experience ko sa clinic, sa practice me, mostly sa mga farmers, para umata. Tapos, hindi exposed na maray sa saldang. Tapos, igwan na rin mga dahil exposed sa radiation, like mga darakurang companies na sa radiation ang trabaho. And then, common talaga is edad. Sigon sa eksperto, maaagapan ang paglalakan eye problem kung tulos iniikukonsulta sa espesyalista para sa maninigong intervensyon. Pero mantang mayo pang namamatean, ipagmarhay ang regular eye check-up. Kung maluya ang paghiling kansarong tao, definitely naluya ang confidence niya, naluya ang sa iyang paggibo sa araw-araw daw, so quality of life niya. Ang importance talaga for me is early detection, lalo na sa mga kahuvenan ta. Talagang as early as 6 months old, kaipuha na sindang mapacheck upan. Tanganing urug pang makalikay sa komplikasyon sa mata, magkakanin gulay as in prutas, urug na an mayaman sa vitamin A. Ikonsiderar man subuot ang paggamit ng protective eyewear. As in ngunyang dakulan oras na nakahampang sa gadget, magtagamas na nani 60 minutong screen time kada aldaw. As in kunda imalikayan, gibuhon ang 20-20-20 rule. Ayo po ni sumapahingalo ka. Every after 20 minutes, maghiling ka lang sa harayo, 20 feet away. Maghiling ka sa mga madahon to relax your vision for 20 seconds. Dakulang tabang na siya to relieve discomfort. Kada bulan nin Agosto, bigo obserbaran sight-saving months tanganing ipromotir ang importansya kan eye health para sa mas maliwanag asin malinaw na puturo kan kada Pilipino. Veblen Reynes, ABS-CBN News. Habumi man po mag-countdown pero huring siyam na adaw na po inikan marhay na aga ka pamilya. Sana po mag-iriba ng pakita in the future. Pero nabistado na po nindo ang mga pira sa samuyang kaibanan sa likod kan kamera sa syudad ni Naga. Ngunya na aga bistunta naman po ang pirang tao sa likod kan kamera kan ligas pitim. Mga taong maski nga ni day nahihiling sa mga sa indo pong TV screen, so sa indong mga cellphone, mobile or computer screens, dakula po ang ambag asing tabang sa mga nadadalan po nindong istorya uro aldaw. Hatod yan sa tuya ni Teo Omela. Bako sa na mga reporter ang responsable sa mga baretang sa indong nahihiling uro aldaw, bako man sinda mga bistado kumpara kan mga nasa hampang kan kamera, dakula ang sa indang ambag tanganing maging triumfo ang newscast.
ang mga guard ang taga-check kung kumpleto ang gamit na iluluwas kang team sa news gathering. Si Kuya Ray Bumedyano, naghaloy nindi sa 6 na taon sa ABS-CBN Legazpi. Ang rason kung taano siya naghaloy, ang pagiging pamilya kan kada saro sa kada saro. Siguro ko dahil sa maraiso pamamalakad, siguro sa trabaho may di makayumali didi kung di man naging maray. Picturing kami kapamilya, dawa buo kami direktang empleyado kong ABS, ta agency kami. Sa pagtarato sa muya, talagang tinuring kami kapamilya. Tuyong may bagyo, mga gwardya sin utility man ang nakaalalay sa news team tanganing masigurong salbado sinda sa mga aksidente kung naka-standby sinda sa laogan opisina. Mga pagkakataon na daing pahingalo, alagad napapaugman na sana kan kada saro. Saro man si Warren Baliktar sa apat na drivers kan ABS-CBN sa Legazpi Station. 2014 kan magpuon siya bilang reliever, alagad naging regular na driver naman. Sa anum na taon niya bilang driver kan news team, mate niya ang gabat kan responsibilidad, alagad na enjoy niya ang sa iyang trabaho. Maski dakulao na responsibilidad bilang driver na dapat madara ko sinda sa kung saan man ang coverage na safe tapos makabalik sa opisina. Na-enjoy ko ang trabaho dahil maugmang kaibang news team. Dawa nga ni may mga pagkakataon na nalalapwasanin gutom sa coverage na papagal sa halabang news gathering na papagian kan pag-iribanan. 10 taon naman bilang cameraman si Christian Calleja. Sa Mount Bulusan climb niya naaraman na may bakante kaya huli tapang iturugan niya ini dahil siya nagduwa-duwang mag-apply sundo sa naging regular na cameraman. Digdi sa company, dakulon ako na ukudan kasi every time na may pa-training, halos ako ang napapadaraduman sa Manila, dakulon ako na ukudan ng skills na hanggang ngunya nagagamit ko, as in mabibit-bit ko, mas kinuha rin, as in mas kisain. Yaon man ang editor na responsable sa pagpapagayon kan mga videos. Daing perpektong kumpanya, daing perpektong pag-iribanan. Alagad para kina Kuya Ray, Kuya Warren, asin Christian, pinakamayhi daw ninda sa pagsasarakan ABS-CBN Regional ang mga eksperyensya asin iribanan sa laogan opisina. So, mga pag-iribanan sa mga empleyado dahil naging marisam sa mga empleyado, lalo na sa mga sa kumpanya. Mamimiss ko sa mga kung sain-sain na kaduman, tapos oh, mga pag-iribanan. Kasi yun nga, dream job ko yun ano, na makalaog nga nito sa company na yun. Tapos, yun, pero naggadan lang, kumbaga, napundo na sa pangarap ta. Pero maugmaon ako na maray kasi ang mga katrabaho ta digdi, talagang tituring kitang pamilya, kumbaga magturugan kita, maski sa'yin magduman, pipahiling ta na may suporta kita sa kada saro. Maski delikado ang coverage, nagiging parang feeling ta, safe kita kasi sukay iba ta, ano, di kita pigpapabayaan. May mga pagkakataon na dai nagkakasinabutan alagad sa pagburulagan kan kada empleyado, yaon ang mga adal na naukudan, asin ang mga maugmang eksperyensya na nakatatak na sa puso asin isip sa inmandarahon kan kapaladan. Saludo sa gabos na persona sa likod kan kamera. Thea Omelan, ABS-CBN News. Ano ba Miles? Aram mo Miles? Pag sinasabi mo ang countdown, ang gusto ko lang, Christmas, New Year na countdown. Bakong araw kayo ng countdown? Bakong araw kayo ng klase ng countdown na ipapaaram ta sa mga kapamilya na kung pirang aldaw na sana online ang maray na aga kapamilya. At yung iba pang kapamilya shows na yun nga, naging parte na aral daw na dinadalan talaga kung sa mga kapamilya. So yun, nakakamundo. Nakakamundo pag ininan naman ang tigo-ulayan ta. Nakakamundo, pero in realidad. And lugod po sa huring, yan, siyam na aldaw, iniigkasyam na po ini. So, walo. Walo para sa aga. Enjoy ito po. So, ito yung pag-iriba ng mga kapamilya. And grabe po ang pagpapasalamat ni sa indong pag-anduyog sa nakaaging 11, 10 taon, sa rudekada din,
na pag-iba po sa Marahay na Aga Kapamilya. Dakol na po nag-agi sa Muya ni LA. Kumbaga, kabali na kami duman sa nakinabang, lalo na ka mga taong nagpuroon para lang mag-iguaning morning show ang na-catered para sa stories kang Bicol. And yun, enjoy ta po sa tuyang remaining days. Habo may man po magpaaram, pero nag-abot kita sa panahon na ini. And this is the time na we will just cherish each other. Wow! Comment below para sa mga kapamilya tayo nagtutubod na we just have to cherish each other. And kulang po ang tataramon para mapahayag mi sa indo pagpapasalamat sa indo po na suporta, as in sa indo po na pag-anduyo. Kaya kapamilya, walong aldaw pa man bago kami talaga tuluyan o dagos-dagos na magpaaram. Pero sa puntong ini, paaram kami ganyan na Tuesday. As in sa aga po, liwat kita mag-iribanan kada alas 7 ng aga, digi sa social media. Tandaan ang taong may malasakit sa kapwa positibo, as in produktibo ang pagkaaga. Inian, Marahay na Aga, kapamilya. Yeah.